Mō ēnei tamariki, ko te wā kaukau. Ātaahua. He kaiako kauhoe a Keitiria McColl, engari he wāhi rerekē. Ko āna akoranga katoa ka kawea ki te reo Māori. Ka pai, tamariki mā. He māmā ahau, he kaiako kauhoe ahau, nō reira ko au te kaiurungi o te whare kauhoe. Ehara noa i te kaupapa reo Māori, he nui noa atu i tērā. Ka tīmata mātou ki te tuku karakia, tuku ngā ture ki te taha o te puna kauhoe. Ka haere mātou ki te whakaako ngā tamariki. A te mutunga o ia akoranga, ka hoki mātou hei rōpū takitahi ki te tuku tētahi waiata whakamutunga. Mārama? Ka pai. Does it? I tīmatahia e Keitiria tana haerenga reo Māori whai muri i te matenga o tana kuia. I was about 21 um and I had moved to Ahitereiria uh so ki Brisbane and um a year after I had been living over there uh my nana died. After that my whānau started their haerenga. I te kāinga nei, i ū tana whānau ki te whakatau kia whakatipuhia ngā tamariki ki te reo Māori. We started video calling, you know, me and the pēpi. And it, that's what woke me up. None of them could understand what I was saying. Oh. Um, they, they couldn't kōrero i te reo Pākehā. So I had to move home. Ka pai, waiwai takinga. Panaia atu te wai. I whai wāhi atu a Keitiria ki te wānanga takiura, ki te akoranga rumaki reo kotahi tau te roa, ā, e takahi tonu ana i te ara whakapakari i tōna reo Māori. Tokotoru ngā kaiako reo Māori, ngā kaiako kauhoe. Ko mātou ko Rangimārie, ko Ritia. Ko Rangimārie taku teina, ko Ritia taku kaihana. Nōku te whiwhi ki te mahi i te taha o aku whanaunga. Nō ngā tamariki te waimārie ki te ako i raro i te korowai o ō rātou whaea. Noho ki runga i Takoto ki runga. Haere mai. Haere mai. Ehara tērā i te ako ki te kauhoe noa iho, mō te haumarutanga tēnā. E ai ki a WaterSafe New Zealand, 40 ngā tāngata kua mate i te toromi i te haurua tuatahi o tēnei tau. He nui ake te hunga Māori e toromi ana i te wai. Nā runga atu i tērā, ka pā mai te pouritanga, ka oho ahau. Me, me whakatū ahau i tētahi whare kauhoe. Nāku pūkenga i roto i tērā wāhi. Mai tana tamarikitanga i arohaina te mahi kaukau. E iwa tau te pakeke, ka toa i a Keitiria te tuatahi o ana tohu kauhoe Aotearoa. He aha te mea tino uaua o te mahi kauhoe mo te Māori? Nui te utu. You know, it's not just the lessons themselves, togs, swimming cap, goggles, the travel. Heoi, nā te tautoko a tō rātou hapū a Ngāti Whātua Ōrākei, ka āhei ēnei tamariki ki te ako. Kei konei mātou ki te kaukau ki te swimtastic. Tino pai! Kei runga noa atu ia, kei runga noa atu, āe. He biased āe, engari i kite au i te kaha, manawa nui, manawa roa, e kaha ana ia, e ngana ana ia, yeah, āe, ki tēnei momo mahi. He kaihana nō Keitiria a Autumn Martin. Ka whakahaere hoki ia i tāna anō pakihi reo Māori. He kaupapa whakaako mō ngā ākonga kura tuatahi. Ko Tumu te ingoa tōku pakihi. E hangaia e au i ētahi rauemi ki te ako. Āe, and ka tū ētahi karaehe whakaako whai muri i te kura. Āe! He pākihi hou, erangi mōku ake he pākihi pai. Kua huri te whare pīrori mai tā hei wāhi ako. Ko te aha te pū i tērā wiki? E. Ko te e te pū i tērā wiki? Āe! He tino pai tēnei mahi, like, he tino pai ēnei tamariki me Whaea Autumn. Oh, tō mahi kāinga! Kia ora, i mahi, i mutu koe i tō mahi kāinga? Ka pai, homai. Toru, whā! Ā, ā. Ia pōhina ka aro mātou ki te arapū Māori. Te karaihe tuarua o te pōhina, ka pānui, ka tuhi, ā, ka kōrero. Waihoki ngā karaihe i te Rātū ki te Rāpare, ka aro mātou ki te pāngarau. I ahau E whakaaro ana ki tōku haerenga, i uaua te mau i ngā māramatanga. I whakaaro ai, oh, he, he kinesthetic learner au, nā, nō reira i tuhi au te nuinga o ngā mahi. Erangi, kāore anō au ka mau i ērā mahi. There's different ways people learn and I had tried all of those ways. He kaiako a Autumn, ā, e rua tau ki muri i puta tōna ihu i te akoranga rumaki reo, i tutuki hoki i a Keitiria i te tau i mua atu. I ngā tau kua pahure i amuamu ōku kaihana ki ahau me tū tētahi wāhi ki te whakaako ki ngā tamariki e ako ana i te reo Māori. Nā te mea i kuhu ētahi o ōku irāmutu ki Kit McGrath, erangi i rangirua rātou nā te reo. Wait. Poraka. Ai, kātahi ka hoki, hoki mai a Aunty Abs. Haere koe ki physio. Ai? Special pēke. Tokorua ngā tamariki a Autumn. Ko te mātāmua, he tamaiti whai kaha. Tēnei mea te mahi e kore e mutu. Pai te haepapa māmā mōku. Āe, yeah. He mahi rangatira, he haepapa nui anō hoki. Nā reira, ka wātea ana ia, ka kotahi atu tēnei māmā ki te wai. I te wā i hoe au, Horekau whakaaro. Nā te mea e pukumahi ana koe. He mea whakatau i au anō. Tēnei mea te ako, e kore e mutu mā Keitiria rāua ko Autumn. Ka haere ngātahi te reo Māori me ā rāua pakihi. Koinei te tīmatanga anahe, nā reira, Kei te kimi tonu mātou ki ētahi atu kura kaupapa, ki ētahi atu tamariki kia hono mai. E ngākau nui ana ahau ki te whakaako i ngā tamariki. Ki au nei, he win-win, mōku, mō ngā tauira, mō ngā kaiako anō hoki. For more Hui content, subscribe to our YouTube channel.